droeneuh meunyo ka neuwoe u Aceh, ka han sép ureuëng na luwa nanggroe. Ureuëng droe hana suah neuwoe keudeh u Aceh, na awak kamoe di Aceh. Tapi nyang kamoe lakée, salah sidroe ureuëng droeneuh beunakui nan di luwa nanggroe bahwa nyoe keunoe rujuk, nyoe ulée komandan kali nyoe, nyoe presiden tanyoe uroe nyoe. Nyan nyang peureulée peuleumah bak masyarakat Aceh. Han geujeuet Teungku Basri, han geujeuet. Peureulée jeuet keu raja mandum. Meunyoe raja-raja Fir'aun jinoe, hana sama lagée-lagée raja-raja laén. Bèk keudeh lé, Hantu Murni bèk keudeh lé. Nyang kamoe peureulée, ban peuet boh ureuëng nyoe, salah sidroe beugeutuho rujuk droe geuh. Contoh jih ASMLF ho geurujuk. Bèk geurujuk keudeh bak nyoe, bèk geurujuk keudeh bak Arif. Ya, bak meunyoe geurujuk keudeh, ka keu gobnyan ka saboh bahagian. Ha. Oleh nyan, ulée teuntra beurujuk bak Presiden Aceh Merdeka. Oleh nyan ASMLF rujuk bak Presiden Aceh Merdeka. Oleh nyan KIAS rujuk bak Presiden Aceh Merdeka. Oleh nyan rakyat Aceh cit ka keunan jih mandum. Ya, beumeuho rujuk. Jadi, ulée ka na uroe nyoe. Teubeutôi jih kon ulée uroe nyoe, awak takheun nyoe keudeh nyan. Nyan nyang gobnyan peugah uroe nyoe kon ulée. Nyan sibar kheun ketua. Jadi, ulée ketua teuh, nyang boleh peugah. Ulée ketua uroe nyoe teuh. Ya. Ulée ketua teuh. Inoe meunyoe ketua le. Ketua ASMLF, ketua GIAS, ketua nyoe. Ulée ketua teuh. Ha, bèk mantuk. Teungku Basri. Ketua jinoe woe keu Garuda mandum. Beuék peugah woe keu Garuda. Hana lagée wali nanggroe. Woe keu Aceh Merdeka. Kan kukoh haba, nyoe kan kukoh haba. Karena ka grang that-that geupeutanggong jaweueb inoe bak rakyat. Aturan geumeuduek inan, geupeuleumah. Nyoe Presiden Aceh inoe beuh, woe keunoe ikuti nyoe. Bèk gak peurunoe kira aju tapeugah haba meunyoe bahasa Tiong geulop nyoe kitab Injil. Sedangkan tanyoe na kitab droe teuh. Keupeue gak lop kitab Injil? Muphom bahasa kitab Injil, kan? Hai geulop nyoe Indonesia Raya. Nyang keu nyan ék talih haji nyoe. Meunyoe geuduek geuwoe meuteuk geupeuduek nyoe ulée nyoe ka seutôt. I kamoe nyoe limong droe saboh ulée nyoe. Nyoe peureulée nyoe lagée wali nanggroe geutarek aneuk bansa luwa nanggroe, geupuwoe keunoe, geuyue peulatih ureuëng inoe. Merdeka nanggroe. Tapi meunyoe nak peugah rujuk keunoe SS nyoe, SSC, nyan S sabu-sabu lah ulée nyoe. Ureuëng Aceh nyang le. Meunyoe lagée nyan neupeugét. Meunyoe hana neupeugét inan, hana meupeugét inoe. Meunyoe nak peubloe nanggroe, ka keuneuk peubloe keudeh, si ata ka lagot dari jameun kon. Ilong ka gram ku masalah nyoe. Tapi meunyoe lôn Karena ureuëng le haba. Nyoe, meunyoe lôn simak haba Teungku Fajri that nyoe, bermakna SSS nyoe item meusaboh, cuma ureuëng laén han geutem meuduek, watée geupeuduek rapat han geutem meuduek. Bermakna pakon mewakili ureuëng peusijuek nyoe, sebab ureuëng peusijuek mudah hai deungoe, meunyoe sama-sama politik hai deungoe, sama-sama level. Jadi hai deungoe, meunan menurut lôn pendapat lôn deungoe haba Teungku Fajri. Nyang keu ka beutôi, uroe nyoe ASMLF, deungoe lé, murni bang ka peugah haba lé. Ya, tapo beuh. Bang. Jadi bèk peugah haba lumpo tapi. Nyoe dah peugah haba fakta uroe nyoe. Uroe nyoe Teungku Fajri, uroe nyoe rot ASMLF. Uroe nyoe na juga lagée geupeugah lé Teungku Basri PNAD. Uroe nyoe na juga dari lom Majelis GAM. Pokok jih na padum boh ôn uroe nyoe di luwa. Ka saléng geumeukaru sabe keudroe-droe, saléng menyalahkan droe-droe ateueh uroe nyoe kuasa nyang ka dimat oleh Malik Mahmud di dalam nanggroe. Uroe nyoe peukara Aceh Merdeka, uroe nyoe ka bak jaroe Teungku Malik Mahmud, uroe nyoe Teungku meutuah lôn. Nyan Malik Mahmud sidroe wali nanggroe, peumangku untuk sementara jinoe dari. Jadi meunyoe nyan hana jeuet tapeugah, nyoe otomatis nyang laén han jeuet peuduek. Hana piléhan, ureuëng nyan memang bang rakyat nyang geuba. Garéh peujuangan jinoe ka banyak nyang hana tareubot keumbali bak jaroe. Nyoe han glah geutanyoe Teungku. Memang han glah teuh. Karena pakon? Meunyoe apabila uroe nyoe geupeugah haba teuga that i luwa uroe nyoe, langsong jipeugah Malik Mahmud. Soe nyan? Apa cam kam kami guring? Nyang ka deungoe jih nyan, lôn uroe nyoe Malik Mahmud. Ih, hai titol ku, nyan bicah biraya ma geupeuduek Malik Mahmud, cap kureueng tajan ku peugah. Jadi meunyoe nyan hana tapindah, lé memang han glah teuh. Kecuali bunoe meunyoe umpama tapeugah bunoe keuneuk peugah lagèe contoh Teungku Fajri, miseu umpama. Ya, beutôi jeuet lah ureueng Teungku Basri keuneuk duek keu wali. Geupeugah gerakan baru uroe nyoe, arti kata baik non-violent atau violent, silakan. Geupeugah saboh keukuatan gobnyan. Dari gobnyan turun-menurun sampai troh keudeh u Aceh. Geupeugah meunan reunyeun, geuatô posisi, peugah program, trik, putra nyang tapeulaku agar Indonesia meunoe peulan-peulan nyan geukheun gerakan baru. Tapi meunyoe uroe nyoe geunaréh sot, geunaréh sot uroe nyoe bak Malik Mahmud uroe nyoe. Jadi bak reubot keumbali bak Malik Mahmud baru jeuet tapeulaku. Nyan jeuet tapeulaku. Nyan mantong beutapeuphom ureueng droeneuh bèk yo neupeugah teuntang peukara Malik Mahmud ka beusalah uroe nyoe. Wah, nyan sekedar kawar nyan pengangkatan isu nyan, nyan ka na takeureuja bak PBB hanya sekedar pengangkatan mantong, soe nyang jeuet tapeugah. Tapi nyang lheueh tapeugah uroe nyoe hana imeudeungoe sapeue pih, karena pakon? Hana berkaitan ngon dalam nanggroe. Dan mengenai tentang hal Papua uroe nyoe, pakon awaknyan iék dua, pakon han lhèe boh, uroe nyoe mantong jiék. Karena pakon? Ho geuka. Aduh, ya. Nah, peukara Papua uroe nyoe pakon han igob jiék uroe nyoe dua boh, lhèe boh keunan u dalam kantor PBB. Karena igob gohlom iseurah kepada RI. Mantong na berkaitan antara dalam ngon luwa. Teungku Armet. Teungku Armet. Nyan lôn geupeugah droe geuhayeue. Buet hana geupeubuet. Jadi tanyoe han ék lé tadeungoe nyan. Nyan masalah nyang gak pertanyakan bak tanyoe nyan bak Sagam Paé di gak peugah. Jinoe idéh luwa nanggroe limong droe hana ulèe. Jinoe hana ulèe. Meunoe janji han jeuet peugabèh-peugabèh. Secara sehat. Kan tapeugah bèe. Kan tapeugah bèe, tanyoe ka gram tu. Iwan nyang peureulèe lôn, nyang peureulèe lôn kon nyan, nyang peureulèe lôn, ulèe ureueng nyoe teuh. Meunyoe keutua ka na. Nyan nyang peureulèe lôn. Jadi, meunyoe ka na ulèe enteuk, ka meusoe bi peurintah, ka meusoe tanggong jaweueb. Ka meusoe seutôt. Ma meunyoe limong droe peurintah nyang kiban taneuk deungoe, limong droe peurintah. Han jeuet tadeungoe, han jeuet tadeungoe. Jadi, meunyoe limong droe ureueng peurintah hana meupat cok peunutoh. Inoe ban geukheun lé wali, contoh jih. Ah, ban. Ikheun lé Presiden Indonesia, meunoe ka peubuet. Ipeubuet ju, bahagian teuntra ipeubuet meunoe, bahagian teuntra ipeubuet meudeh, nyan jatoh ju keudroe lapangan. Jadi, meunyoe uroe nyoe ipeubuet lé TAM, watèe tanyong bak ASMLF, hana sokongan di lôn. Ipeubuet lé ASNLF, tanyong bak TAM, hana sokongan keudeh. Jadi kan saling-saling peuglah droe keudroe. Cara kan lagèe nyan. Jadi mungkin cara ureueng droeneuh teumiké ngon cara ureueng di luwa nanggroe teumiké laén. Laén, ureueng droeneuh laén. Ureueng droeneuh teumiké taba keunoe u luwa nanggroe, neudeungoe lé. Meunyoe tacok cara ureueng droeneuh teumiké taba u luwa nanggroe keunoe, hana dilôb bak ureueng nyan kadang. Ya. Meunyoe dilôb cara ureueng droeneuh teumiké luwa nanggroe, lôn kira geutanyoe ka meurdehka uroe nyoe. Teungku meutuah. Peukara jih jinoe, kiban cara Teungku Fajri, kamoe meudukung PA kon peue laén daripada ipajoh lé gob, maka kamoe meudukung meunan, kon meudukung meuhabéh-habéh, meuingat daripada ipajoh lé jih, göt ipajoh lé nyoe. Inan agai, cuma awak droe hana kompak, hana setuju. Dukung laju, jeuet dukung laju hana masalah, asai neupiké untuk tujuan merdeka. Nyan partai awak droeneuh di luwa nanggroe. Ya, tapi neukalon lé droeneuh, tapi kamoe beungèh jinoe ulèe awak droeneuh ka 18 thon kiban tapiké PA nyan dijak beujuang untuk merdeka. Ka 18 thon. Ya, sedangkan nyang na takalon bansa Aceh meutamah gasien laju. Ya, jadi meunyoe dipeugah PA untuk jak peumerdeka nanggroe, nyan han mungken uroe nyoe takalon. Meunyoe ya, PA nyan jak peugah peukaya peumimpin PA nyan mungken, peurayeuk rumoh-rumoh PA mungken. Nyan, tapi peue cara jih jinoe untuk peumerdeka nanggroe, masing-masing Ilong hana le permintaan. Bang, Dun, ilong hana le permintaan. Nyang long permintaan ureueng droeneuh inan payah neulantik sidroe ketua ureueng droeneuh. Betul. Nyan lôn pih lagèe Presiden. Presiden. Tapi nyang keutampo uroe nyoe hana lom jeuet tapeubuet peukara nyan. Ya. Jinoe kan? Ya, presiden. Peureulèe lôn peureulèe pertolongan dari 18 thôn, SLF padum thôn ka berjuang. Tôp mic lé mandum. Padum peugah keu gob 18 thôn berjuang. SLF padum thôn ka berjuang, padum péng ka abéh. Watèe lôn bi penerangan ka neumeudawa ngon lôn. Nyoe Teungku Fajri, nyoe kon lewat droe. Peugah haba bèk peusalah, bèk peusalah jih. Ha, neudeungoe ilèe. Hana masalah. Neudeungoe ilèe. Neudeungoe ilèe. Nyoe kon lewat seurang droeneuh. Ikamoe meulakèe bi saran bak droeneuh. Peue jeuet neupeudong ulèe presiden antara limong nyan salah sidroe, nyan peue jeuet neurok lagèe wali almarhum jameun, bèk lagèe wali jinoe marhum. Nyan nyang kamoe lakèe. Kali lôn peutrang bunoe. Meunyoe neupeutanggung jaweueb bak awak kamoe, hana jak deungoe. Neudeungoe ilèe, neudeungoe ilèe. Neudeungoe ilèe. Meunyoe neujak peutanggung jaweueb bak awak nyoe, Teungku Fajri, meunyoe nak peutanggung jaweueb bak awak kamoe. Hana deungoe haba gob. Hana deungoe jih peureulèe jih. Meunyoe nak peutanggung jaweueb bak awak. Neudeungoe ilèe. Penerangan bak droeneuh. Ha. Neudeungoe ilèe bèk. Teungku Murni, Teungku Murni, Teungku Murni. Hai. Hai, Teungku Murni, tabi masa ilèe keu Teungku Fajri, sabab gobnyan ureueng luwa nanggroe, tabi masa keu gobnyan ilèe. Bèk geutanyoe tatanyong, bèk teumbak gobnyan tadi.